Bokajan LA keparlo Kuligaon Sarkari Gaonbura angkang Lakhijan adung kedo Malongso arong rong kachokim ningkan 19 arta kechokpon amahang kethek arni mate Malongso arni ketalonpon amei ripdunlong. Malongso Welfare Society atum chepatirpiponsi kedamtang Thangthang niphai 10 arni adap porphai 10 apor pen Malongso Welfare Society ameiphu Jameson Bey pen kachepampupon amei along chunbang Robinson Hanse pensi chetongdun aluhi pachini apor enlo. Aluhi aman pen Kuligaon Sarkari Gaonbura Kiri Ingti, Ram Hanse rong asar, Porton Hanse, rat saiklembang Lop Kumar Teron, Khogen Hanse, MWS bidisar Anand Terang lapen man pen kedo atum chetongdun. Mei kepangrum alamthe chunbang Robinson Hanse pensi klardak pen than pajirmiponlo. Adunthu Malongso arni amen pen him kedok MWS ameiphu Jameson Bey pen ingthanponsi mei chengponlo. Lapen chetongdun aluhi atum aphan man kedo Karbi poho arvaksi aman piponlo. Chetongdun aluhi atum mate labangso alongle along rong kachokimji aphan bidi lapen jakong kacherapdun atum pen labangso Malongso arong nangkapeman akai lamo than pajirmipon rinti. Aluhi sarpo chophapon local MAC mate EM Surjya Rongphar aphansi chophaponlo. Sita alangli kenangsot kaprek asai kedokok pen chetongdun un-edet alam ta than pajirmiponthu. Labangso amei pen aphrang kevangji apor ahut labangso arong along don 70 an aphai do. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar aphan choningripon lake kethirthip kedo longji aphan longle apatta kaselam along kacherap kachetodunji aphan ta choningripon. Lapen kejut MWS ameiphu Jameson Bey pen kachetongdun atum an aphan kachoro pajirsi mesen pen 19 aphong Malongso arong arni katalon pachunponlo. Arni mane nelitum la ningkan 19 amahang kethek arni ketalonpon-iklo. Laso Malongso Welfare Society labangke nelitum Lokhijan angkang dak Ram Hanse arong, Karchong Terang arong, lapen la New Assam Block number 3 along kedo arat atum chingrumpet pensi nelitum labangso a-NGO parengtengpon-iklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.